Azul, azul, a wen-id-fkeɣ ahil n temliliyin ara d-yilin ass n lǧemɛa d wass n ssebt d wass n lḥedd, ilmend n wass 20 n tilɣuɣa n Ligue Mobilis, donc Ligue 1 Mobilis, ɛla ḥsab akken i tt-id-tessufeɣ la Ligue de football professionnel. Tamezwarut ass n lǧemɛa ad d-tili deg unnar n 20:55 di Beccar, timlilit gar la JS Saoura akked l'US Biskra ɣef, donc, ɣef 10 n yiḍ. Ass n lǧemɛa ara d-tili temlilit akini, akka d-tettwalim zakini. Sin ɣer-s ad d-tili temlilit dima ass n lǧemɛa gar Paradou, i wuɣur ad d-terzu CSC, ad d-tili temlilit deg unnar 5 juillet, donc ass n lǧemɛa ɣef 10 n yiḍ. Sin ɣer-s la JSK ad d-terzu ɣur-s Lmuludya n Wehran ɣer unnar Ḥusin Ayt Ḥmed dagi Tizi Wezzu, ass n lǧemɛa ɣef 10 n yiḍ. Bla ccek aṭas n yimferrǧen ara yerzun ad walin timlilit-agi, surtout imi nwala amek i turar terbaɛt n la JSK, tikkelt-agi turar mliḥ di Qsenṭina. Sin ɣer-s timlilit gar Mustɣanem akked Sṭif, l'Entente n Sṭif ara yerzun ar Mustɣanem, ad turar nettat l'ES Mustɣanem, ass n lǧemɛa ɣef 10 n yiḍ deg unnar Ben Saɛid Muḥemmed Mustɣanem. D acu kan, ur d-ḥeddren ara yimferrǧen, axaṭer Mustɣanem tettwaxeṭṭa, tettwaxeṭṭa, ur d-ttili ara, akkagi ur d-ttilin ara yimferrǧen. Umbeɛd l'USM Xancla ad d-terzu ass n ssebt ɣer Lezzayer Tamaneɣt, anda ara turar nettat d Lmuludya n Lezzayer, donc ass n ssebt, ass n ssebt 15 meɣres, ɣef 10 n yiḍ, akka wen-d-nniɣ, deg unnar n 5 juillet. Sin ɣer-s timlilit nniḍen, timlilit n Uqbu ara yerzun ɣer Cclef, Aqbu yellan gar lḥala tineggura-yakini. Neḍmeɛ balak ad d-tawi un bon résultat dihina. Ad terzu, donc, ar Cclef, terbaɛt n Uqbu, l'Olympique n Uqbu. Ad turar, donc, ass n ssebt ɣef 3 n tmeddit deg unnar Muḥemmed Bumerzag di Cclef, nettmenni-as i terbaɛt n Uqbu, bien sûr, akken ad d-tawi un bon résultat syin. Sin ɣer-s l'USMA akked CRB, d yiwet n temlilit ara iṣeɛben s waṭas, ara d-yilin deg unnar Nelson Mandela, ass n lḥedd, 16 meɣres ɣef 10 n yiḍ. Yiwet n temlilit mebla ccek ad yeqwu ddḥis deg-s. Timlilit taneggarut, timlilit gar Lmuludya n Lbeyyeḍ ara yerzun ɣer unnar Atmaten Bucliq di Magra, anda ara turar terbaɛt n Magra ass n lḥedd ara d-tili temlilit-akini. Voilà donc le programme i d-yeffɣen sɣur la Ligue de football professionnel. Nniɣ-as ad awen-t-id-awiɣ bac ad twalim akkagi, axaṭer yella wayen ibeddlen par rapport ɣer wayen i d-nnan uqbel sɣur la LFP, donc il y a eu un changement. Nniɣ-as ilaq ad teẓrem. Tanemmirt-nwen, ar tufat.